Aga kas sa arvad, et päike ja kuu on ka kellegi unistus? Ja keegi on nad unustanud? Kõik võib olla. Siis me peame oma unistuste eest hoolt kandma. 8 miinus 6 võrdub 2. 100 miinus 99 võrdub 1. 8 korda 9 võrdub 72. Kas suured inimesed ei oskagi unistada? Ikka oskavad, mina unistan ka. Millest? Räägi meile! Las see nüüd olla saladus. Tõesti, kõik oskavad unistada. Isa oskab ja ojamees oskab ja ma arvan, et isegi härra lammas oskab unistada. Läheme nüüd korjame marju. Ei tea, mis marjad vee all kasvavad. Kala marjad. Ah!